Kan bol hin. Tutu hin Pathen lungset in imacha boina behseh jong um hih lai in, sepai ho jong hi tutu a hi, jo ta chu chunglang bazar langa ho kal tou u ahin. Tun vang imacha boina vang um hih lai in. Delhi langa um ho hin, ateng le hoilang langa um ho hin, na mitmu diu ahi, live kan bol hin. Tutu a Kanggui lang hi, sepai ho vang chu athang in, hijongle tutu chulai Aitur na hi, sepai ho hi um masang sia, um lou kah hi, live chomcha kan bol hin. Pasal jong kinai thei lou hin. Numei ho jeng, numei ho jeng bou hin. Chua hi kihoi aning ning a hi, hitia hi. Akisel toh, akap toh kan kom u hin. Tutun Pathen lungsetna in imacha vang aboi hih lai e. Jo teng le vang chun i hung ti dam vang kasei thei pon. Tua nute ho ning ning a hi, kisam to in. Tia hi. Sunday ni hi jongle tia hi tou uva. Gamsung tia hi ven tup jeng u hi. Nute jong pon tho mong mong uve. Chunglang bazar langa khu, sepai ho khu che tou u hi. Chan hi kan vetsah u hi. Nute ho lang jo khun tou uvo, lang jo khun. Kha iti vale kipat pai jeng diu. Keiho hi la, akisel le le di bou kahiuvin. Nangho tha na jal a hi. Gal i jo diu hi, nute ho. Hichan hi kan vetsah hi, viewers ho.